Hola Mateo, vamos a ver el sonido de las cosas. Espero te guste. Maestro General Romero. Los sonidos de la casa. Vamos a adivinar dónde los encontramos. El plato. ¿En dónde lo encontramos? ¿En la cocina? ¿En la recámara? ¿En el baño? Lo encontramos en la cocina. ¿Dónde lo encontramos? ¿En la cocina, en el baño o en la entrada de la casa? Lo encontramos en el baño. Las llaves, ¿dónde las encontramos? ¿Dónde lo encontramos? Las encontramos en el baño, en la cocina o en la entrada de la casa. Uy, el cepillo de dientes. ¿Dónde encontramos el cepillo de dientes? ¿Dónde lo encontramos? ¿En la cocina? ¿En la recámara o en el baño? En el baño. Muy bien, Mateo. Hemos trabajado los sonidos del plato, del cepillo de dientes, de la secadora, de las llaves. Tú me vas a decir dónde encuentras estos artículos en tu casa. Gracias, Mateo. Nos estamos viendo.